Pujugaq. Quttoraq. Quttorallaat atortarpakka. Peqaraagama. Uani aallakaatitassiami assigiinngitsut marluk sammissavagut. Pisiffimmi neqaarniatta ittuata juullimut nerisassat assigiinngitsut oqaluttuarissavai. Kiisalu sapaassuit aallartinnerani illoqarfiup orpiata ikinnerani pisut aamma malinnaaffigissavagut. Siullermik orpiup ikinnerani pisut malinnaaffigeriartigit. Tassalu ullumikkut orpik ikittussanngulerparput. Juulimaaq piareersarnikuuvoq ikiortinnilu. Massakkullu orpiup ikitsisussaq borgmester Hermann Berthelsen takanna. Tamassi maanga tikilluaqqusaavusi. Sapaassuarmi tamassi uummammi pisumik pilluaritsi. Orpitta ikinnissaani najuuttut tamaasa Qeqqata Kommunia sinnerlugu tikilluaqquakka. Unnuaq pingasunngulersoq juulimaanik issimmissorfigivaanga aappatsinigooq puigorsimagamiuk aperalungalu pisarnermisut borgmesterip allaffiani unnuisinnaanerluni. Soorunami juulimaani kammalaasiunnikuugatsigu akuerivara. Oqaluttuuppaanga ukioq manna tunissutissannguaq amerlangaarmata sisimiuliartussat kingusinaalaaraluarsimalluni. Kisiannili tuttuutini Rudolfi tamaviaartipiloorsimavaa taamaammat qujanartumik angumersivoq. Erniinnannguarlu kommunip allaffianiit anippat takussavarput qanoq iliorluni orpiup eqqaanugassanersoq. Immaqa silaannarmi qitissimassaaq. Takusinnaasassitut orpipput ukioq manna aamma kusanartorujussuuvoq. Ukioq manna pisarnermisut Starkip taanna tunissutigivaa. Pingasunngormat Danmarkimiit nunatsinnut juullimut inuulluaqqussutit maani Sisimiuni immiunneqarnerani peqataasorpassuit aaqqissuisullu tamaasa qutsavigerusuppakka. Taamaaliornitsigut neriuutigaara ilaqutariippassuit Danmarkimi nunatsinnilu juullip oqariartuutaanik pilluarnermillu imminnut tunissasut. Aallakaatitsinissaat qilanaarnaq. Juullimut qilanaarutaasartut ilarpassui aallartereerput. Aqagulu aamma meeqqat nuannarisaat juulli ammartagaa qulaarinngilara meerarpassuit qilanaarissagaat. Igalaarpassuarni ullorissat naneruutillu juullip oqariartuutaanut aamma takussutissat saqqummerassapput. Neriuppunga ilaqutariit tamarmik juullimut piareersarluarumaartut sapaassuarmi pilluaritsi. Massakkullu ikiortima Avianap orpik ikissavaa. Ikeqqulaaruk orpik. Orpik ikigit! Orpik ikeratarpoq. Qujanarujussuaq tamassi sapaassuarmi pilluaritsi. Qujanaq. Juullilermat, aapparaat, qilanaarput nissit tamarmik. Juullilermat, aapparaat, qilanaarput nissit tamarmik. Ai. Igalaami ikitserput naneruutillu. Taava massakkut Juulimaannguaq immaqa qaqugutsigu, tamatta erinarsortuta, Juulimaannguaq iserit imaassinnaavoq tusaagaasi. Aat, piareerpisi? Aat, piareerpisi immaqa? Juulimaannguaq iserit. Asu nivikippallaaqaasi, nivikunarusumik. Juulimaannguaq iserit, punguit naammattugut, orpiuataanut igiit meeqqakkaanissavatit. Naak tusaanerpaatigut, har julemanden mon hørt os? Manna aammalu immaqa nivitunermik. En, to, tre. Juulimaannguaq iserit, punguit naammattugut, orpiuataanut igiit meeqqakkaanissavatit. Aamma Juulimaaq utoqqaanermi tusilartunngarsimasoq. Juulimaaq tusilartumik. Juulimaannguaq iserit, punguit naammattugut, orpiuataanut igiit meeqqakkaanissavatit. Ho, ho, ho. Umma nangiarnartusi. Aha. Naa. Aha, qanoq iliussaava. Naa. Takuat. Kississaava. Naa. Soorlu naluttartoq. Oo! Attunaata nussisoorsi imaalittugu. Taava taamaaliussiuk. Soorlu iissamiittartut issiaqqat ila. Misililaariarsiuk. Imaaliorluni. En, to, tre. Naa. Aqussavarput iluani. Orpik kaavilerparput, orpitsut kaaviarutsigu. Soorlu aaqqanik agguaassoqassaaq usiaqanik. Taava siuttorissavagut Sisimiuni angutit erinarsoqatigiit Malik. Atussavarput juullimi orpiliaq. Tassa maannakkut Sisimiuni slagterianiippugut Sisimiuni. Sinerissami afdelingeqarpugut arfinilinnik. Taamaani Sisimiuni aamma assigiinngitsuni sanaartortarpugut juullip tungaanut piareersaalluta. Nuannertartorujussuuvoq juullilernerani assigiinngitsuni sanaartorluni. Unammillernartorujuuvoq pisiniat arlaannik sanaattaqattaarlugit mamarisaanik. Soorlu aajuku syltit assigiinngitsut pingasut uningasuutigaakka. Suli allalerusaraluarput, soorlu umimmak maannakkut ilaanngeriarami. Sava aamma sylti ilaanngeriarami. Aana tikaagullik. Puuluki tuttulu. Tikaagullik taanna aamma marineqartorujussuuvoq. Ilaanni aamma grøntsagerilertarpara. Una uuttarpara 2 timer. Apeqqutaatillugu suminngaanneernersoq neqitaa. Soorlu tikaagullik anginerusimassappat soorunami uunnera siviserpoq. Qiporaanik akunikuuara. Tikaagulliit qiporaanik. Taqqaalu. Taanna mikisuugami 2 timer uukkakkut naammappoq. Aqitsunnguuvoq. Taava aajuna puuluki. Tassa nalinginnaasoq. Taavalu tuttu, tuttu mamarineqartorujussuuvoq orsoqarpiarnanilu una. Tunnuaq nammineq orsuaq atuinnarlugu tassani. Orsukitsunnguulluni. Tassa mamarisorujussuugamik neqqaarissorujussuulluni. Soorlu ila ersiinnarpoq qanoq orsukitsigisoq. Puuluki orsoqarnerujussuulluni tikaagullillu. Taava juullip tungaanut sapinngisamik piginiartarpakka assigiinngitsut tamarmik. Angumerisinnaasakka malillugit sanaartortartorujuuvugut. Tassa nalinginnaasumik ila akoorneqaraangamik sineppi, rupiiat, alutorineqartorujuupput. Pisiniat ilaat oqalaartarput mikinaartarsimagakkit. Kisianni aamma akisuallaannginnissaanut, pisiarinissaanut naleqqussartarakkit. Akisuallaarunik pisiniakka ikinnerussagamik. Akikinnerutillugit, ila akikippasinnerutillugit pisiniat amerlanerussagamik. Ussiisullu ila pilerigalugillu nuannernerussagamik kikkut tamarmik ussersinnaagunikkit. Tassa maannakkut aajuna assigiinngitsut pingasut. Sava, tikaagulli, tuttulu. Uku marluk pujuugaapput. Una pølseliaq sava. Tuttu pujuugaq. Sapaatip akunnera tarajorteriarlugu pingasut sisamat pujoortarpakka. Apeqqutaatillugu qanoq pujoortiginikuusimanera. Juullilernerani aamma tamakku soqutigineqarluartarput. Ukioq naallugu pigisarpakka. Kisianni juulleriartornerani ukiutoqqanersullimullu ingerlanerpaasarput. Tamakkua juullimut atortartorujussuugatsigit ila kalaaliusugut assigiinngitsunik sanaartorluta. Tikaagullik pujuugaq una aamma ingerlasorujussuusarpoq. Aamma sapaatip akunnera tarajorteriarlugu aamma pingasut sisamat pujoortarpara. Ingerlalluartorujussuullunilu, mamartorujussuulluni. Savami pølseliaq. Taanna sianneqarsinnaavoq. Aasaaneranilu grillerlugu. Taakku assigiinngitsorpassuanngorlugit sananeqarsinnaapput. Puuluki neqaanik, nersussuarnik, umimmannik, tuttut. Una assersuutigiinnarlugu takutippara sava. Maannakkut taanna uningasuutigigakku. Arlalippassuit tassa ukiup nunatta pissarititaa malillugit sanaartortarpunga assigiinngitsunik. Tassa. Asuli. Takutilaaginnarlugu ila. Taava aajuna tikaagullik. Tikaagullik pujuugaq. Taakku pujuukkat æggestandilerlugit. Peberroderlugilluunniit. Aamma æggesalat. Taakku tamakku assigiinngitsut atorlugit sananeqarsinnaapput qallersuutissatut. Tuttut. Aamma ukioq naallugu piiniarsarisarpara kisianni tulisat apeqqutaatillugit aamma nungutsisoortarpugut. Sapinngisamik tuttut annertuumik pisiariniartarpara. Taava pujuugaq. Quttoraq. Quttoraannaat atortarpakka peqaraangama. Una tuttu. Takusinnaavat tunnualaartoq. Taanna ingerlalluartartorujuuvoq. Taava maannakkut aajuku assigiinngitsut tallimat assersuusiussavakka. Uanga aallartikkutta. Aana tuttu kødpølse. Aamma nammineq sanavarput tamaani. Umimmak. Wienersk spegepølse. Tuttu. Pebersk spegepølse. Taava aajuna aamma tuttu. Wienersk spegepølse. Taavalu aana ukioq manna Pisiffimmik aviisiniittussaq. Ukioq manna spegepølse, årets julespegepølse. Karls juleøl iluaniippoq. Ila, taassuma akullugu. Juullerpaluttunngortillugu. Soorlu assersuutigigukku. Tuttunik pujorujuuma. Farsiliassanik sinneqartuartarama. Tassani farsiliassat sinnerit pølsiliarisarpakka assigiinngitsunngorlugit. Nunatta pissarititaanik assigiinngitsunik peqarusullunga sanaartortarpunga. Juullilernerani soorlu tamakku nunatta pissarititaanik sanaat, qanormita ingerlalluarsinnaapput? Soorlu taakkua siulliit aamma aajuku takutitakka. Ingerlalluartartorujussuupput juullip tungaanut tamarmik atorneqartarami aamma frokkornerani. Soorlu ileqqoriernikuuarput kalaallit tamatta julefrokkomut assigiinngitsunik sanaartorluta pisarpugut aamma kalaallit pissarititaanik nuannertartorujussuugami peqarluni tunniussisinnaalluni sallaalliilluni julefrokkomut sapinngisamik kalaallit Kalaallit Nunaanninngaanniit sanaat aamma sapinngisamik ilannguttarpagut tassami julefrokost anretningimi. Aamma taanna takusinnaavat orsoqanngilaq. Tuttu orsuinnaq atorlugu aamma taanna sanaajuvoq. Kødpølse allat nalinginnaasut orsuaq ersaartartorujussuuvoq qanoq orsoqalaartartiginera. Umimmaat neqaat amerlanertigut Kangerlussuarminngaanneernerusarput. Tuttut soorunami ilaanni killeqartartorujussuuvoq pissarsiniarnitsinni. Tuttut neqaat amerlanertigut amigartoorutigisarparput pisiniarfimmi piginiarlugu nungutsisoortaratta. Umimmak. Umimmak una tuttu. Taava aajuna tuttu hvidløgs. Ila sapinngisamik sanasarpunga assigiinngitsunngorlugu nunatta pissarititaanik sanaartorlunga. Nuannarisorujussuugakku aamma ukiorpassuanngorput sanaartorusaarlunga. Spegepølse una Nuumminngaanneerpoq. Ukioq manna spegepølse juullimut tunngatillugu sanaaq. Karls Julebryg. Karls Juleøl ilanngullugu taanna sanaavoq, tassani akuuvoq. Maannakkulu Qerlutooq takutilaarniarlugu, aamma piareersaraagatsigit. Ai, juullikkunni tassa tamakkua ingerput sapaassuarni ingerlalluartartorujuugamik. Qerlutooq Jepili akussai. Aannarsuillu sapaassuarni ingerlallartorujussuuvoq. Qaqitsilaartuartarpugut uningasuutiginiarlugit. Pisiniat arlalippassuit puigortaramikkit qaqitsiniarlutik pisiniarlutik. Piffissaq kingulleq atorlugu qerlutuusiniartarami. Taakku piareersartarpagut aamma annertulaartumik. Ulluinnarni Rigsalamarni aamma novembarip qeqqata tungaaninngaanniit aamma sanaartorlugu aallartittarparput, juullip tungaanut ullut tamaasa piginiarsaralugu. Tassa taakkua juullilernerani aamma ukiut tamaasa aatsuttarpagut julefrokostinik assigiinngitsunik sanaartorneq. Ukioq manna pingasut assigiinngitsut pigaagut, Mikisoq, Angineq, Luxorlu. Uku akornanniittut misiliutitut takutiinnarigut aamma taamatut assigiinngitsunik sanaartorneqarsinnaasut. Soorlu aatsaat takusinnaavarput Tuttu uani ilanngupparput. Pujuugaq. Tinguaraq. Tuttumiusinnaavoq. Savaasinnaavoq. Aalisagaq. Assigiinngitsuusinnaapput. Kalaallimernit, kalaallit pissarititaaninngaanniit aalisagaq taarserneqarsinnaavoq. Piumasaq qanoq akeqassanersorlu apeqqutaatillugu assigiinngitsunik sanaartorneqarsinnaavoq. Soorlu aajuku marluk ilaa assigiinngitsunngorlugit sanatipallappagut. Kapisili pujuugaq, Rigsalamarni, flæskesteg. Kryddersild, karrysild, æbleflæsk, svinemørbrad, immussuarlu.